हरिः ओम् नमस्सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तप्रकरणस्य स्वाध्यायचर्चापाठः। अस्मिन् वर्गे 89तमात् वर्गात् आरभ्य अग्रे पाठितानां पाठानाम् अभ्यासस्य अध्ययनं करिष्यामः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। So we'll start with the class number 89. The answers for most of the homeworks today have been given by Sumati Subramaniam Mahodaya. So I'm very thankful to her for, she actually stepped in at the last moment when most of the slots were empty. And she said, I saw that most of the slots are empty. So she stepped in at the last moment and sent all the answers one by one. Very beautifully written answers. Some answers made me think a lot, visit some advanced books like Paribhashin Shekhara and confirm some of my understanding. So I was very happy with these answers. I'm going to unmute you now. You can start explaining. Because we have 4 homeworks today and most of them are Prakriya based, what I'm going to suggest you is you don't need to read each and every line of the Prakriya. Only pick up the important part of the corresponding Prakriya. Rest all thing will be there in the homework. People can definitely take a look at it. Because towards the end, when we go to the Kwasu Pratyaya class number 92, I also want to spend some 10-15 minutes in explaining the Samprasarana Paribhasha that we discussed while writing this homework. So I'll unmute you now and you have to unmute yourself first, Bhagini, and then you can start discussing. Namaste. नमस्ते महोदय, श्रूयते? हाँ, सम्यक् श्रूयते। प्रारभताम्। धन्यवाद महोदय। तर्हि आरम्भं। निम्नलिखितानि तान्तरूपाणां ससूत्रं साधयत इति। तत्र प्रथमं रूपम् अस्ति दुष्पीत इति। पापाने इति तप्रत्यये अनुबन्धलोपे, अनन्तरं घुमास्ता गापा जहाति सां हलि इत्यनेन ईत्वे पा इत्यस्य पी इति जाते। तदनन्तरं ऋत्वे विसर्गे, विसर्गस्य किं भवति इत्युक्ते अत्र इदुपदस्य च अप्रत्ययस्य इत्यनेन शत्वे दुष्पीत इति रूपम्। द्वितीयमस्ति उषित इति। उषित वस्निवासे तप्रत्यये तत्रापि अनुबन्धलोपे यथा पूर्वम्। अत्र इडागं भवति वसति क्षुरोर् इट् इति त्वानिष्ठयोः वस्तेर् इडागमः भवति। तर्हि वस इत त, अनन्तरं त प्रत्ययस्य कित्वात् वचि सुपि यजादीनां किति इत्यनेन सम्प्रसारणे सम्प्रसारण च इति पूर्वरूप एकादेशे उस ईथ, तदनन्तरं षत्वं भवति शासि वसि घसीनां च इति। Should I be explaining in English as well, Mahoday, after this? Yatha uchitam bhasate. I mean, everybody will understand Sanskrit. If you want to explain something in English, you are also welcome to do that. All right. तदनन्तरं तृतीयमस्ति अभि शोत। शो अन्तःकर्मणि इति षकार, मूर्धन्य षकार धातु एतत्। अतः आदौ तस्य धात्वादेशः सः। तदनन्तरम् अभि सोक्त इति स्थिते आदेश उपदेशे शिति इति आत्वं। तदनन्तरं Sorry, did we miss that particular line? Should it be so in the beginning, right? We, I think, missed that. Dhatvadesha saha. हाँ. And then it should be sa, and everywhere we should have a sa, and then it will become si. Carry on. हाँ. So we have आदेश उपदेशति आत्वं भवति। तदनन्तरं व्यतिसति मास्थामिति किति इत्यनेन सा इत्यस्य इत्वं भवति, इकारान्तादेशः भवति। तदनन्तरं दीर्घं सूत्रमस्ति उपसर्गात् सुनोति सुवति स्यति स्तौति स्तोभति स्थासेने सेधस् स्विचस् स्वञ्ज सञ्जस्वञ्जाम् इत्यनेन उपसर्गस्थानिमित्ताद् उत्तरस्य स्यतेः सकारस्य मूर्धन्यादेशे अभिषित इति रूपम्। अत्र स्यति अस्ति, अतः अत्र शीत्यस्य शी कृते रूपं सिद्ध्यति। अग्रे पञ्चमम् अस्ति प्रणिद्रा
प्लस् त द्रै स्वप्ने इति धातु तत्रापि द्रै इति आदेशोपदेशेषिति इत्यनेन आत्वं द्रा प्लस् त अनुबन्धलोपे तदनन्तरं संयोगादेरातो धातोर्यन्वतः इत्यनेन संयोगादियो धातुर् अकारान्तः सन्वन्तः तस्मादुत्तरस्य निष्ठातकारस्य नकारादेशे द्रा प्लस् त तत्र तकारस्य नकारादेशे तदनन्तरम् अट्कुम्पां नुं विवायेपि इत्यनेन णत्वे प्रणीद्राण इति रूपम् तदनन्तरं परिष् तत्र एकनिमेष तत्र प्रणिदान इत्यस्य सूत्रम् अस्माभिः विस्मृतं किल उभयत्र नकारादेशः भवति तत्र भिन्नं सूत्रं प्रणिदान इत्यत्र अट्कुप्वाङ् व्यवायेपि प्रयोक्तुं न शक्यते तत्र पदं भिन्नम् अस्ति निर्गदनद इति तत्र प्रायः सूत्रं किल you understand what I'm saying, right? तत्र प्र इत्यस्य णि अट्कुप्वाङ् व्यवायेपि इत्यनेन नकारद्वयस्यापि इति न सम्यक् किमर्थं प्र इत्यस्मादनन्तरं पदं भिन्नम् अस्ति अट्कुप्वाङ् व्यवायेपि तत्र समानपदे इति आगच्छति अतः नि उपसर्गः अस्ति चेत् तत्र एकमेव सूत्रं निर्गदनद सत्यं सत्यं so look at this निर्गदनद पतपद घूमा सरिहन्ति याति वाति drati. So that dra comes over here. So that's actually very simple to remember. Yatra yatra ni upasargasya anatvam bhavati tatra nirgadanad ityeva ekam sutram. There is no other sutram in Ashtadhyayi. So we'll fix this 8417. Sorry. 8417 nirgadanad iti upasarga nakarasya anatvam. तदनन्तरम् अट्कुप्वाङ् व्यवायेपि इत्यनेन रेफात् परस्य नकारस्य णत्वम् अवश्यम् अस्तु अग्रे एतत्तु बहु किं क्लेशतया कण्ठस्थीति कृतं किन्तु कदापि मनसि न स्फुरति एव we have to be very careful while writing this and these mistakes are okay we can go ahead अनन्तरम् अस्ति परिस्कन्द इति तत्र स्कन्देर्गतिशोषणयोः इति धातु परिस्कन्द प्लस् त अनुबन्धलोपे तत्र अनिदितां हलोपधायाः किङिति इत्यनेन नकारस्य लोपे तदनन्तरं रदाभ्यां निष्ठातो न पूर्वस्य च दः इत्यनेन दकारस्य परस्य निष्ठा नकारस्य दकारादेशे स्कन् इत्यत्र स्कध इत्यत्र धकारस्य नकारादेशे तदनन्तरं तकारस्य अपि त इत्यस्य तकारस्य नकारादेशे एकस्य सूत्रेणैव रथाभ्यां निष्ठातो न पूर्वस्य दः वी हाव् परि स्कन् प्लस् न तर्हि परि तत्र षत्वं भवति परेश्च इति सूत्रेण परिशब्दात् उत्तरस्य स्कन्धे सकारस्य वा मूर्धन्यादेशः इति तर्हि परिष्कण्ण अत्र नत्वम् अट्कुप्वां युं विवायेपि इत्यनेन परिष्कण्ण इति रूपं ष्टुत्वे अपि agre gachama no somebody messaged me that there was a typo here 8417 so I was just fixing that agre gachama atra srinashtu iti shtutve nakarasya natvam bhavati this part is important here you don't have a normal natva it is nakarasya natva because of tunashtu agre अस्तु अनन्तरम् अस्ति प्रहीन इति रूपं तत्र ओहात्यागे इति धातु जहाति हा तस्य इत्संज्ञा लोपः तदनन्तरं निष्ठा प्रत्यये तस्यापि अनुबन्धलोपे गुमास्ता गापा जहाति सां हलि इत्यनेन जहाति इत्यस्य हलादे किङ् इति प्रत्ययपरे ईकारादेशे हा इत्यस्य हि इति जाते तदनन्तरं ओदितश्च इति सूत्रेण ओकार धातु यदस्ति तस्य उत्तरस्य निष्ठातकारस्य नकारादेशे प्रहीण इति रूपं तत्रापि नत्वम् अट्कुप्वाङ् नुं व्यवायेपि इत्यनेन उपसर्गात् निमित्तस्तात् अत्रापि अट्कुप्वाङ् नुं व्यवायेपि इति प्रायः स्यात् वा यथा प्र इति भिन्नं पदमस्ति उपसर्गात् निर्गदपद not nirgada it's not a ni related sutra now I don't let's go to this sutra I should be able to quickly find this out this is upadeshasya but this is ha dhatu this has nothing to do with the nopadeshasya dhatu so
I forgot. I cannot think of. Anyway, I'll fix this later on. I don't know why. Is this रेफयुक्तेन उपसर्गेण सह प्रयुज्यमानात् धातोः इत्यस्य कृत् प्रत्ययस्य अच् वर्णात् परस्य नकारस्य णत्वं भवति. So कृत्यचः is the correct sutram over here. 8429. 8429 कृत्यचः. किमर्थं तत्र अच् वर्णात् परः नकारः अस्ति. उपसर्गे तत्र निमित्तं विद्यते. उपसर्गस्थात् निमित्तात् परस्य प्रत्ययनकारस्य यः अच् वर्णात् परः विद्यते तस्य नकारस्य णत्वं भवति. I think the same example, something प्रयाण is the example which is given over here. प्रहीण will be very similar. So it's actually written over here. प्रहीण कृत्यचः इति णत्वं भवति. So prakriya is right over here in front of us. अस्तु. So this is, so one thing that you have to remember is अट्कुप्वाङ् व्यवायति इत्यस्य तदा एव प्रयोगः भवति यदा समानपदम् अस्ति. यत्र यत्र उपसर्गः विद्यते तत्र तत्र पृथक् पदं विद्यते. अस्यां स्थितौ अट्कुप्वाङ् व्यवायति इति सूत्रं नैव प्रयोक्तव्यं. तत्र नि इति उपसर्गः अस्ति चेत् निर्गदनद् इति वा प्रयोक्तुं शक्यते. अन्यः उपसर्गः अस्ति प्रत्ययनकारस्य णत्वं भवति चेत् कृत्यचः इति अपि तस्य प्रयोगः भवितुम् अर्हति. अग्रे स्फूर्ज. स्फूर्ज टु स्फूर्जा वज्र निर्घोषे थंडरक्लैप. स्फूर्ज तस्य संज्ञा लोपः. निष्ठा प्रत्यये तस्यापि अनुबन्ध लोपे. आदौ चोकुः इत्यनेन च वर्गीय आदेश जकारस्य गकारे जाते. तदनन्तरं यथापूर्वम् ओदितश्च इत्यनेन निष्ठातकारस्य नकारे स्फूर्ग न इत्यत्र. अत्र तु अट्कुप् अत्र किमपि नास्ति. अत्र तु अट्कुप्वाङ् व्यवायति इति भवति. अग्रे अनन्तरं वृक्न इति रूपं. व्रश्च प्लस् त ओव्रश्चुच्छेदने इति धातु. तस्य अनुबन्धलोपे. निष्ठा प्रत्यये तस्यापि अनुबन्धलोपे. तदनन्तरं आदौ ओव्रश्चुच्छेदने सम्प्रसारणं भवति. व्रश्च ब्रश्च ग्रहिज्या इत्यनेन इत्येव मन्ये. कथं मया ग्रहिज्या न लिखितम्? 6116. What is the number here? 6116. ग्रहिज्या एव किल? अस्ति किल? तत्र सूत्रं न लिखितं तदेव. वृच्छति ग्रहिजा वै व्यधि वष्टि विच्छति वृच्छति. सम्यक् अस्ति सूत्रस्य. केवलं सूत्रमेव न लिखितं. ग्रहिजा वै व्यधि वष्टि विच्छति वृच्छति वृच्छति अस्ति किल? पृच्छति भृजति नाम इति च. तत्र वृच्छति अस्ति. तेन आदौ सम्प्रसारणं भवति. व्र इत्यस्य वृ इति जाते. तदनन्तरं स्कोः संयोगाद्योरन्ते च इत्यनेन संयोगात् तद् आद्य सकारस्य लोपे. तत्र झलि परे अस्ति. स्कोः संयोगाद्योरन्ते च इत्यत्र पदस्य अन्ते यः संयोगः नो चेत् झलि परे यः संयोगः. अत्र झल् वर्णः अस्ति. तत्र तस्मात् पूर्वं सकारचकारयोः संयोगः. किमर्थं सकारचकारयोः संयोगः? अत्र विद्यमानः शकारः श्चुत्वेन जातः. अतः अष्टमाध्यायस्य द्वितीयपादस्य कृते असिद्धः. सो यू कैन एक्चुअली स्टार्ट विद द धातु व्हिच इज व्रश्च. तादृशमपि कर्तुं शक्यते. व्रश्च इति वदामश्चेत् तत्र सकारः एव विद्यते. नो चेत् वृश्च इति शकारस्यैव लेखनं कृत्वा सः शकारः असिद्धः अस्ति. अष्टमाध्यायस्य द्वितीयपादस्य सूत्रार्थं किमर्थमिति पृच्छामश्चेत् श्चुत्वेन अष्टमाध्यायस्य चतुर्थपादे तस्य सिद्धिः भवति. अतः इदानीं तु स्कोः संयोगाद्योरन्ते च इत्यनेन सकारस्य अवश्यं लोपः भवितुम् अर्हति. Thanks, Mahoday. This was a question on my mind as well. This is shakara. How come I'm doing loop of sakara? Astu. वृक् त इत्यत्र चकारस्य चोः कुः इत्यनेन ककारादेशे. तदनन्तरं कः विशेषः? तत्र व्रश्च भ्रश्च इति सूत्रेण वस्तुतः तत्र शकारादेशः भवेत्. परन्तु कुत्वं प्रति परन्तु तत्र निष्ठादेशः षत्वं प्रति सिद्धः अस्ति. अतः अत्र षत्वं न प्रवर्तते. कुत्वं प्रति तु निष्ठादेशः सिद्धः. सो दिस वाज वन ऑफ द कॉम्प्लेक्स प्रक्रियास् दैट वाज टॉट. षत्वं प्रति तत्र निष्ठादेशः सिद्धः अस्ति. अतः षत्वात् पूर्वमेव निष्ठादेशः करणीयः इति तस्य अर्थः. परन्तु कुत्वं प्रति तु निष्ठादेशः असिद्धः. अतः प्रारंभे कुत्वं क्रियते. तदनन्तरं निष्ठादेशः क्रियते. So you do ch to. This is a very unique prakriya. You will never do vrucha to vruka. You will always convert the vrishcha dhatu by
vrajja bhrajja to shakara. However, in this particular prakriya, ch becomes ka. Because of this particular condition, shatvam prati nishtha deshasya siddhatvam vachyam. I think I'll have to, revise this again. It has to sink in. Yeah, so a revision is like you have to be very regular. Anyway, so here ka plus ta idanim tatra nakara deshe krute agre ruvarnannasya natvam वृक्न ha vrukna iti siddhyati. Samyak. Agre. तदनन्तरं मूर्छ इति धातु मोह समुच्छ्रायोः तत्र निष्ठाप्रत्यये अनुबन्धलोपे यथा पूर्वम् अत्र विभाषा भावादिकर्मणोः इति पाक्षिक इडागमः भवति. इट्पक्षे इट्पक्षे मूर्छ थ अत्र उपधायां च इत्यनेन मूर्छ इत्यस्य दीर्घादेशे उपधाभूत मूर्छ इत्यस्य मूर्छ इति जाते मूर्छित इति. अत्र अचोरहाभ्यां दे तदनन्तरं करिच इत्यनेन चत्वे मूर्छित इति रूपम्. तदनन्तरम् उत्थित उत्थित इत्यत्र ष्ठा गतिनिवृतो इति धातु धात्वादेशः सः तदनन्तरम् उपसर्गयोजनेन निष्ठा प्रत्यये अनुबन्धलोपे अत्रापि द्यति स्यति मास्थाम् इत्तिकिति इत्यनेन इकारान्तादेशे उत्थित उत्थित तत्र उदस्तास्तम्भो पूर्वस्य इत्यनेन शकारस्य पूर्वस्य थकारे उत्थित तदनन्तरं झरो जरि सवर्णे इत्यनेन थकारस्य विकल्पेन लोपः भवति. उत्थित इति रूपम्. द्वितीयप्रश्नः. अग्रिमप्रश्नः. निर्दिष्टविषयः यस्यां निष्ठा प्रक्रियायां विद्यते तादृशम् एकम् उदाहरणं प्रक्रियया सह विवृणत इति. त्रिपाद्याः परसूत्रात् अनन्तरं पूर्वसूत्रस्य प्रयोगः इति. अत्र स्वीकृतमस्ति लिह् प्लस् त. लिह् लिह् प्लस् त तत्र होढः इत्यनेन हकारस्य झलिपरे ढकारादेशे तदनन्तरं झषस्तथोर्धः इत्यनेन झष्वर्णस्य परस्य तकारस्य धकारे लिड् प्लस् ध तदनन्तरं ष्ठुनाष्टुः इत्यनेन तवर्गस्य डवर् ढकारे परे धकारस्य ढकारे तदनन्तरं ढोढे लोपः इत्यनेन ढकारस्य ढकारे परे लोपे लीढ तदनन्तरं ड्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोनः इत्यनेन लीढ इति रूपम्. अत्र प्रश्नोक्तरीत्या त्रिपादिकार्यम् अनन्तरं ड्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोनः इति भवति. तादृशं नास्ति. प्रश्नः भिन्नः आसीत्. त्रिपाद्याः परसूत्रात् अनन्तरं पूर्वसूत्रम्. अतः the one that is highlighted त्रिपाद्यामेव परसूत्रात् अनन्तरं पूर्वसूत्रम्. अत्र त्रिपाद्याः परसूत्रात् अनन्तरं सुपादसप्ताध्यायी सूत्रस्य प्रयोगः इति नास्ति. त्रिपाद्याः एव परसूत्रात्. उदाहरणं तदेव. भिन्नः प्रश्नः आसीदपि तदेव उत्तरं. किमर्थं 8-4 इत्यस्मात् अनन्तरं 8-3 तस्मात् अनन्तरं 6-3 इति भवति. परन्तु अत्र प्रश्नः किं त्रिपाद्याः एव परसूत्रं पूर्वसूत्रं च. तत्र प्रारम्भे परसूत्रं तदनन्तरं पूर्वसूत्रं. बहूनि न्यूनानि उदाहरणानि सन्ति. इदमेव एतादृशमेव ष्टुनाष्टुः इत्यस्मादनन्तरं ढोढे लोपः इति तत्र प्रयोगः. तत्र पूर्वसूत्रे कस्यचन प्रश्नः आसीत्. अत्र उदस्तास्तम्भोः पूर्वस्य इत्यत्रापि आदेः परस्य इति भवति वा? अवश्यं भवति. इनफैक्ट उदस्तास्तम्भोः पूर्वस्य इज अ स्टॉक एग्जांपल गिवन फॉर आदेः परस्य. Anytime you teach Adev Parasya, this is a stock example that they give in the commentaries. So Udasthastambho Purvasya Ityatrapi Adev Parasya Ityaneneva Sakarasya Thakara. Let's see if my memory is correct. Udasthastambho Purvasya. No, not this. Adev Parasya. Look at this. Udastha is a stock example that is usually given in the commentaries. So not because I have written, but this is typically taught in every class. Whenever they teach Adev Parasya, Udasthastambho Purvasya is an example that they quote over there. So Idasa is another example that we actually saw in yesterday's class. Maybe Kaumudi has also given a similar example in somewhere here or there. Anyway, so aggregate chamaha. Next one.
So I ought to be mentioning that as well, right? Practically, yes. So here you can mention Adef Parase Tenena Sakara Seva Sthane, but that's okay, yeah. But it's better to mention it. अवश्यं महोदय. द्वितीयम्. द्वितीयप्रश्नः अस्ति सन् प्रत्ययस्य विकल्पेन इडागमे प्राप्ते यस्य विभाषा इति निष्ठायाम् निषेधः इति. अत्र ऋध ऋधु वृद्धौ इति दिवादिगणस्य धातु त प्रत्यये सनीवन्तर्ध ब्रस्ज दम्भु श्री स्वृ यूनृ भरज्ञपि सणाम् इत्यनेन सनि इड् विकल्पे यस्य विभाषा इत्यनेन निष्ठायाम् निषेधः. इन् निषेधे इडागमः तु न भवति ऋध प्लस् ध. अत्रापि जषस्तथोर्धोर्धः इत्यनेन निष्ठातकारस्य थकारे तदनन्तरं झष्ट्वे ऋद्ध इति रूपम्. तत्र वस्तुतः ऋद्धु इति उद्युक्त धातु अस्ति, अतः त्वा प्रत्ययस्य इड् विकल्पे एव यस्य विभाषा इति निषेधः भवितुम् अर्हति. सो यू कैन हैव अ डिफरेंट मेकानिज्म आल्सो. तत्र त्वा प्रत्ययस्य इड् विकल्पे जाते यस्य विभाषा इति निष्ठायाम् निषेधः इत्यस्यापि इदमेव उदाहरणं वक्तुं शक्यते. अपि च सनीमन्तर्ध इत्यत्र ऋधु धातु अस्ति, अतः सन् प्रत्ययस्य इड् विकल्पे अपि यस्य विभाषा इति निष्ठायाम् निषेधः इत्यपि वक्तुं शक्यते. केनापि प्रकारेण क्रियते चेत् समानः एव तत्र निर्णयः, अतः उभयथा साधुत्वमेव अस्य धातुः. अग्रे तदनन्तरं तृतीयम् अस्ति ऋकारस्य सम्प्रसारणम्. So the question was Rukarasya Samprasaranam. It does not mean Rukara is undergoing the Samprasaranam. Technically, I should have said Refasya Samprasaranam, Igyanah Samprasaranam. Yan Varnasya Samprasaranam Bhavati, Parantu Tatra Yaha Ikvarnaha Jayate Tasyapi Samprasaranam Samnya. Ataha Rukarasya Samprasaranam iti yada uchyate tada Rukarasya Samprasaranam iti Samnya Bhavati iti Arthaha. रेफस्य संप्रसारणम् इति यदि वदामः तर्हि रेफस्य संप्रसारणम् इति कार्यं भवति इति तत्र अर्थः. So that reminds me, you give piece of the thread and ask them to make a shirt or dhoti or whatever. So yeah, that way. No, that okay. So that was a different example. That was an example for that's something example that we discussed at the time of when we discussed nishtha or taktavatu nishtha, and we call it a bhavini samnya. That was example that we talked over there. Here what we are saying is samprasaranam iti yajayate tasyapi nama samprasaranam, ya prakriya asti tasyapi nama samprasaranam. So when you say rukarasya samprasaranam, it is just samprasaranam iti samnya kutra bhavati iti tatra artha asti. Astu. Agree. ग्रह उपादाने ते धातु त प्रत्यये वलादित्वात् आर्ध धातुकस्य इड्बलादेः इति इडागमे. तदनन्तरं ग्रही ज्या वयि व्यधि वष्टि विच्छति वृच्छति पृच्छति भृजतीनाम् इति च इत्यनेन रेफस्य सम्प्रसारणे ऋकारः गृ तदनन्तरं सम्प्रसारण च इति पूर्वरूपे गृह ईत. तदनन्तरं ग्रहो दीर्घो लिटि इति इठः दीर्घे गृहीत. अग्रे अत्रापि ऋकारस्य सम्प्रसारणमिति अस्ति, अतः अत्र ग्रह इति धातुः, तत्र ग्रह इत्यत्र रेफस्य सम्प्रसारण कार्यं कृत्वा ऋकारस्य सम्प्रसारणम् इति संज्ञा भवति इति तत्र आशयः. अग्रे नेक्स्ट वन. तदनन्तरं निच् प्रत्ययस्य लोपः. अत्र कथि इति रूपं कथ प्लस् निच्. तत्र इडागमे केन इडागमः अर्धधातुकस्य इडबलादेः. तदनन्तरं निष्ठायां सेटि इत्यनेन नेर्लोपे कथ इठ त कथित इति रूपम्. तत्र प्रक्रिया लेखन समये किंचित ध्यानं दातव्यं. So there is a mistake in this particular line. This katha should be full thakara, because as soon as you have a half thakara over here, it's going to cause अस्ति तत्र णित् प्रत्ययः अस्ति अत उपधायाः इति, तत्र उपधायाः वृद्धिः भवेत्, परन्तु तादृशं मा भूत्. अतः अत्र अदन्तः धातुः अस्ति. If you look in the dhatu pata, it is katha. It's not an itsamyaka akara after tha. It's a full katha. And then when you add an e, ato lopa ityanena akarasya lope tasya sthanivat bhavat vruddhi nishede kathi iti rupam.
So you have to write it as ka, th, and not kath. Is not going anywhere. It is a part of prakriya. It will go by ato lopaha. It will sit there for blocking vruddhi by sthanivat bhava, giving us kathi. Rest of the thing is okay. अत्र आर्धधातुकस्य इडवलादेः इति इडागमः अनेकाच् धातुः अस्ति तदनन्तरं तस्य णिच् प्रत्ययस्य लोपः निष्ठायां सेटि इति तत् सम्यक् अस्ति सर्वम् अग्रे तदनन्तरं प्रत्ययविवक्षायाम् अजन्त धातोः हलन्तः आदेशः वि दा प्लस् कर्मणि त तत्र अच उपसर्गातः इत्यनेन अजन्तात् उपसर्गात् उत्तरस्य द इत्येतस्य घुसंज्ञकस्य त इत्ययम् आदेशः तकारादौ किति परे तेन दा इत्यस्य द इति जाते तदनन्तरं खरिच इति चर्त्वे वि त तदनन्तरं विधानसामर्थ्यात् दस्ति इति उपसर्गस्य दीर्घे वि प्लस् त तदनन्तरं झरो जरि सवर्णे इति तलोपे वीत इति रूपम् सम्यक् सो ओन्ली इम्पोर्टेण्ट् पायिण्ट् इस् अजन्त धातुः अस्ति तत्र हलन्तः इत्युक्ते तकारः अन्त्यादेशः भवति सो आकारस्य स्थाने तकारः so it has been broken down into the plus a and that a becomes the so that's it rest all prakriya we have seen it in the class agree तदनन्तरं नित्यमिडागमः कुश निष्कर्षे इति धातु निर प्लस् कुश प्लस् त तत्र इडागमः भवति आर्ध धातुकवलादि प्रत्ययस्य निरकुशः इत्यनेन इड् विकल्पे यस्य विभाषा इति इन् निषेधे पुनः निरकुश निष्ठाया इत्स्यात् इत्यर्थकेन सूत्रेण इन् निष्ठायाम् इति सूत्रेण नित्यम् इडागमः भवति आदौ विकल्पः भवति निरकुश इत्यनेन तेन यस्य विभाषा इत्यनेन इन् निषेधः तदनन्तरम् इन् निष्ठायाम् इत्यनेन नित्यमिडागमः निष्कुषित इति रूपम् Samyak. So three things. First, there is a vikalpa. That vikalpa causes a nishedha, and then you have a separate sutra in nishtayam. Titra nityamidagamaha bhavati. Now the funny thing over here is that when I gave this question, I knew that this is the answer that people are going to come up with. If you look at the question is extremely simple, and you don't have to think of any such thing. कुत्र कुत्र नित्यमिडागमः भवति पठधातोः विषये नित्यमिडागमः भवति लिखधातोः विषये नित्यमिडागमः भवति बहुषु स्थलेषु नित्यमिडागमः भवति नित्यमिडागमः can also be justified by आर्धधातुकस्य इड् वलादेः you don't have to go in any of the complex cases so any set dhatu you pick up which is not a special case which is more than thousands of such dhatus तत्र सर्वत्र नित्यमिडागमः भवति वन्द इत्यस्य वन्दितः भवति पूज इत्यस्य पूजितः भवति सर्वत्र नित्यमिडागमः अतः बहूनि उदाहरणानि सन्ति I knew this would be a most common candidate, but you don't have to even think of this particular complex. So sometimes the goal of this question is sometimes there are very simple answers in front of us, but we keep on searching for some really complex ones. So that's it. Agre gachama. On the nose. All right. Agre gachama. Rikarasya gunaha jagru nidrakshayati dhatu jagru plus ta tatra idagami तदनन्तरम् आदौ किङिति च इत्यनेन गुणनिषेधे प्राप्ते तद् बाधित्वा जागर्ते गुणः स्यात् चिन् अनन्तरं नल् इत्यादि वृद्धिविषये प्रतिषेधविषये च इत्यर्थके सूत्रेण जागृ विच्छिन् नल् ङित्सु इत्यनेन गुणादेशः भवति आदौ गुणनिषेधः तद् बाधित्वा जागर्ते गुणः भवति जागरो विच्छिन्नल् ङित्सु इत्यनेन सम्यक् अतः जागरित इति सिद्ध्यति जागरित तदनन्तरं निष्ठातकारस्य नकारः ततः नकारः अत्र अस्ति यद् भवद्भिः पूर्वम् उक्तं तदेव प्रणिद्रात रूपं साधनीयमस्ति प्रणिद्राण इति तत्र प्रणि प्लस् द्रा प्लस् न संयोगादिरातो धातोर्यन्वतः इत्यनेन संयोगादियो धातुर् अकारान्तः यन्वान् तस्मादुत्तरस्य निष्ठातकारस्य नकारादेशे निष्ठातकारस्य द्रा प्लस् न इति भवति तदनन्तरं द्रा प्लस् न इत्यत्र तु अट्कुप्वाङ् व्यवायेपि
इत्यनेन एकपदमेव द्राण नकारस्य नकार भवति। तदनन्तरं प्र प्लस् नि इति उपसर्गस्य नि इत्यस्य नेर्गदनद पतपद गुमास्या घुमास्यति हन्ति याति वाति ध्राति साति वपति वहति शाम्यति चिनोति देग्धिषु च इत्यनेन उपसर्गस्थ नकारस्य नत्वे प्रणि द्राण इति रूपम्। तत्र प्रश्नः प्रत्ययतकारस्य नकारादेशः अत्र संयोगादेरातो धातोर्यण्वतः इत्यनेन तदनन्तरं तस्यैव नकारस्य नकारः अट्कुप्वाङ्नो व्यवायेपि इत्यनेन। अग्रे नवमम्। नवममस्ति धातोर् अकारस्य ओकारादेशः तस्मात् पूर्वं दीर्घकारस्य उकारादेशः। ओके दीर्घकारस्य उकारादेशः पृ प्लस् त पूर्ण इत्यर्थक इति मन्ये पृ प्लस् त निष्ठा इति त प्रत्यये तदनन्तरं ऋत् धातोः इति ऋकारस्य इकारे प्राप्ते अपवादत्वेन उदोष्ट्यपूर्वस्य इति ऋकारस्य उकारः तर्हि पिर्तु न भवति पुर् इति भवति। तदनन्तरं हलिच इति रेफात् परस्य वकार रेफान्त धातुः उपधाभूतस्य इक्वर्णस्य हल्वर्णे परे दीर्घादेशे पूर्थ इति रूपम्। Next one, why is this halich? I'm myself confused over here now. उपधायाञ्च exactly, it should be refa vakaranta dhatu upadhabhutasya ikvarnasya halvarne pare, and here it is dhatu upadhabhutau yu refa vakarau. So is this so this is at end of the dhatu. So pura iti refanta dhatu asti ataha halicha ityanena refa vakaranta dhatoh upadhabhutasya. So this is correct, halicha. I got confused while reading this. Halicha ityanena refa vakaranta dhatoh. So dhatu itself is, because this itself will be called as dhatu. So dhatu itself will be refanta tasmat purvasya dirghadesha. Agre. तदनन्तरं धातोः अस्य ओकारादेशः अत्र सः मर्षणे इति धातु सः प्लस् त होढः इति अपदान्तस्य हकारस्य झलि परे ढकारे स ढ थ तदनन्तरं झषस्तथोद्धोद्धः इत्यनेन तकारस्य धकारे सड् ध तदनन्तरं ष्ठुनाष्टुः इति ष्टुत्वे ढोढे लोपः इति ढकारस्य लोपे तदनन्तरं ड्रलोपे पूर्वस्य दीर्घो नः इत्यनेन डकारस्य क्षन्तव्यम् ढ्रलोपे पूर्वस्य दीर्घो नः इत्यनेन ढकारस्य लोपे प्राप्ते तस्य अपवादत्वेन सहिवहोर् ओदवर्णस्य इति सः धातोः सकारात् परस्य अकारस्य ओकारादेशे सोढ इति रूपम्। तदेव प्रश्नः आसीत् अकारस्य ओकारादेशः तत्र उपधायां यः अकारः विद्यते तस्य दीर्घः प्राप्नोति ढ्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः तद् बाधित्वा अकारस्य अत्र ओकारादेशः। सम्यक् उत्तमं लिखितं सर्वम्। अग्रे गच्छामः 90th exercise. Again let me give me 1 minute. So let's zoom this. वदतु 90th नवतितमः पाठः. So I see that you have torn apart all the answers. This is not what I had written. अस्तु अधो दत्तानां वाक्यानाम् आशयं स्पष्टीकुरुत इति। श्रुति धातौ ईदित्करणं व्यर्थं सत् यस्य विभाषा इत्यस्य अनित्यत्वे ज्ञापकम् इति। श्रुति हिंसाग्रन्थनयोः इति धातोः विषये से सिचि कृत चृत छृद तृद नृतः इत्यनेन सकारादौ प्रत्यये परे इड्विकल्पे जाते निष्ठायां तदनन्तरं यस्य विभाषा इत्यनेन इन्निषेधे प्राप्ते विकल्पः तु असेसिचि इत्यनेन तेन यस्य विभाषा इत्यनेन इन्निषेधे प्राप्ते श्रुति धातोः ईदित्करणं व्यर्थं स्यात् ज्ञापयति यस्य विभाषा इति सूत्रं कुत्रचित् अनित्यम् इति। अतएव धावु गतिशुद्ध्योः
इत्यत्र उदितत्वात् उदितो वा इत्यनेन इड् विकल्पे तेन यस्य विभाषा इति इन्निष्ठायाम् इन्निषेधे प्राप्ते तस्य अनित्यत्वात् इडागमे कृते धावित इति रूपम्. Samyak. So your original answer was probably bigger. I just picked up the fragments and I've pasted it together. When you have spashtikrute, it's okay, 3-4 lines at least. I mean, how much you'll write? So सम्यक् रूपेण लिखितमस्ति, तत्र बहु परिवर्तनं न कृतम्. अग्रे. Second question is ओदित्व सामर्थ्यात् डीङ् धातोः विहितौ निष्ठाप्रत्ययो इडागमं न स्वीकृतः इति. तत्र डीङ् विहाय सा गतौ तु सेत् धातु अस्मात् विहितः निष्ठाप्रत्यय इडागमं प्राप्तुम् अर्हति. परन्तु अयं धातु दिवादिगणस्य स्वादिगणः इति अन्तर्गणे अपि विद्यते. स्वादयः ओदितः इति अनेन अयं धातु आतिदेशिकम् ओदित्वं प्राप्नोति. ओदित्वस्य एकमेव फलं तु धातोः अव्यवहितरूपेण विहितस्य निष्ठातकारस्य नत्वमिति. सो इडागमस्य व्यवधाने प्राप्ते इदं नत्वं नैव भवेत् येन धीङ् धातोः स्वादिषु ग्रहणमपि व्यर्थं स्यात्. अतः धातोः ओदित्वसामर्थ्यात् डीङ् धातो विहितौ निष्ठाप्रत्ययो इडागमो न स्वीक्रियतः इति दिक्. प्रक्रिया यथा डीङ् प्लस् त अनुबन्धलोपे स्वादिगणे विधान सामर्थ्यात् इन्निषेधः ओदितश्च इत्यनेन ओकारेत उत्तरस्य निष्ठातकारस्य नत्वं डीन इति. सम्यक्. So the bottom line over here is अत्र इडागमः भवति चेत् तत्र तकारस्य नकारादेशः नैव भवितुम् अर्हति, यतः तत्र अव्यवहितत्वात् एव यत्र तकारः विधीयते तत्रैव तस्य नकारादेशः भवेत्. And if takara is not going to be converted to nakara, ding dhatu need not be in the स्वादिगण where you are expecting to do the natva. So ding dhatoः स्वादिगणे समावेशः एव अस्य ज्ञापकं यत्र अत्र इडागमः न भवति, अतः डीन इति अत्र रूपं सिद्ध्यति इति अत्र स्पष्टीकरणम्. अग्रे. तदनन्तरं तृतीयः स्फायी धातोः ईदित्करणं व्यर्थं सत् स्फी भावस्य पाक्षिकत्वे लिङ्गम् इति. स्फायी वृद्धौ इति धातोः निष्ठाप्रत्यये परे स्फाय स्फी निष्ठायाम् इत्यनेन स्फी इति अयम् आदेशः भवति. अपि च अस्य धातोः ईदित्करणस्य फलं स्फीदितो निष्ठायाम् इत्यनेन इन् निषेधः इति. अतः प्रक्रियायाम् इडागमः अपि नैव भवति. परन्तु वस्तुतस्तु ईदित्वा भावे अपि इडागमे कृते क्षम्यताम् वस्तुतस्तु ईदित्वा भावेऽपि इडागमे कृते ततश्च स्फायः स्फी निष्ठायाम् इति स्फी आदेशे कृते स्फी ईत इत्यत्र अचिष्णुक् धातु भ्रुवां योर् यङ् उवङो इत्यनेन इयङ् आदेशे प्राप्ते स्फी इत्यस्य दीर्घविधानसामर्थ्यात् न सम्भवति. यदि अत्र इयङ् आदेशः इष्टः तर्हि स्फी इत्यस्य स्थाने स्फी इति ह्रस्वादेशः अपि पर्याप्तः. इत्युक्ते स्फी इति दीर्घविधानम् इयङ् आदेशनिषेधस्य ज्ञापकम्. अतश्च सवर्णदीर्घे स्फीत इत्येव सिद्ध्यति. इत्युक्ते स्फायी धातोः ईदित्करणं व्यर्थं सत् ज्ञापयति यत् स्फाय धातोः स्फी भावः कुत्रचित् नैव स्यात् येन ईदित्करणस्यापि प्रयोजनं दृश्येत. अनेन प्रकारेण धातोः ईदित्करणं स्फी भावस्य पाक्षिकत्वे लिङ्गम्. तर्हि उभयता प्रक्रिया यथा स्फीत स्फात इत्यत्रापि स्फीत ईदित्व पक्षे उभयत्रापि निषेधः भवति. स्फाय स्फी निष्ठायाम् इति स्फी आदेशे स्फीत इति रूपं न भवति चेत् तत्र यकारस्य लोपः. मम प्रश्नस्तु अत्रापि स्फीत इत्यत्रापि यकारस्य लोपः स्यात् किल महोदय? लोपो व्योर्वलि इत्यनेन तस्मात् पूर्वं लोपो व्योर्वलि इति तु वर्णकार्यमस्ति किल. स्फाय स्फी निष्ठायाम् अत्र य तादृशः एव भवेत्. तस्मात् पूर्वं स्फाय स्फी निष्ठायाम् इत्यनेनैव प्रारम्भे स्फाय इत्यस्य स्फी इति आदेशः भवति. तत्र अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः त यकारलोपस्य प्रसक्तिरेव नास्ति. The entire स्फाय fragment gets replaced by स्फी, right? स्फाय इत्यस्य सम्पूर्णस्य स्थाने स्फी इति भवति.
अतः तत्र स्फी प्लस् द स्फीत इति सिद्ध्यति। अस्तु, अत्र तु स्थाय इत्यस्य स्फी भावः न भवति, स्फी इत्येव आदेशः न भवति, अतः स्थाय सर्वत्र स्थाय स्थाय इत्येव लिखनीयं। स्थाय इत्यस्य स्थाने अग्रे लोपो व्योर्वलि इति स्था इति सिद्ध्यति। अस्तु महोदय। स्थाय स्फी निष्ठायाम् इति अपि वर्णकार्यमेव प्रायः, तत्र अङ्गकार्यं नास्ति। 6-1 एव तत्र लोपो व्योर्वलि इति 6-1 प्रायः लोपो व्योर्वलि इति कृत्वा तदनन्तरं स्फा इत्यस्य स्फी क्रियते चेदपि तादृशेम एव उत्तरं भवति, परन्तु तत्र पूर्णरूपेण स्फायः स्फी स्फा इत्यस्य सम्पूर्णस्य स्फी आदेशः भवति इति उक्तमस्ति, अतः तस्यैव प्राधान्यम्, अतः सर्वादेशं कृत्वा स्फी इत्येव लेखनीयम्। You understood right what I said? You can get rid of yakara by lopo vyorvali, but because phaya full entity has been told in the sutra that it should be converted to spi, is better to skip that step and write a spi over here. Eventually you will get the same answer. All right, महोदय। तदनन्तरं बित्त बुस्थ इत्यत्र निपातनेन इडागम निषेधः। बिस् प्रेरणे बुस् विभागे उत्सर्गे इति धातुद्वयमपि सेट्, तथापि तयोः इड्रहितरूपे निपातनात् समर्थ्येते। तद्यथा अपरिमाण बिस्थाजित कम्बल्येभ्यो न तद्धितलुकि इत्यत्र बिस्त इति निपातनात्, तथा बुस् इत्यस्य अर्धर्चापुंसि च इति सूत्रे पठित अर्धर्चादिगणे बुस्त इति पठितत्वात्, अतएव उभयोः विषये निपातनेन इन्निषेधः सिद्ध्यति। अत्र सूत्रं तथा गणनिर्देशः एव ज्ञापकम्, अन्यत् किमपि नास्ति। अग्रे तदनन्तरम् ओलण्डि धातोः लडि धातोः चत्वारि निष्ठान्तरूपाणि ओ लण्डित लण्डन् लण्डित लण्डिनते। मया दृष्टं भवद्भिः सिद्धान्तकौमुद्यां तु उल्लण्डित अपि अस्ति, तत् भवद्भिः निष्कासितमेव। अस्तु, यत्किमपि चत्वारि रूपाणि तदेव साधयामः। पश्यामि 1 second. I think I missed that part from your answer sheet also. तत्र कानि कानि रूपाणि अस्माभिः दृष्टानि? उल्लण्डित इति अस्ति वा? पश्यामि। कौमुद्यां तु उल्लण्डित अस्ति, मया दृष्टं स्पष्टतया, मम पुस्तके तु अस्ति एव। पश्यामि। Why? Which sutra number is that? Can you? No, I can't somehow find this. Astu, anantaram pashyama. If you cannot find it, we can find it later on. Let me search for this ladno. Maybe I can find it in Kaumudi somewhere. Is this commentary not working or what? Anyway, we can go ahead. We'll see it after the class. Astu. तत्र चत्वारि रूपाणि कथं भवन्ति तस्मिन् विषये अत्र वस्तुतः प्रश्नः अस्ति, चत्वारि रूपाणि कथं भवति तस्य सर्वस्य प्रक्रिया अत्र दत्ता अस्ति. You can quickly run through प्रक्रिया and we will go ahead. You don't have to explain it everything. It's there in the class. निचश्च इति सूत्रं महोदय 1374 तस्मिन् सूत्रे आगच्छति एतत् 2564 इति सिद्धान्तकौमुदी नम्बर् 1374 what? निचश्च. हाँ. लण्डति ओकार इत्येते उकारादिः अयम् इति अन्ये, तत्र धातुः एव भिन्नः अस्ति इति वदन्ति. तत्र ओ लडि इति धात्वेव नास्ति, तत्र उ लडि इति भिन्नः धातुः. So what they are saying is that there is no dhatu called o ladi, there is a separate dhatu called u ladi, and obviously then it will be o landayati or o landita. If you change the dhatu altogether, so if you decide that the dhatu is o ladi, which is the part of the original question, o ladi iti dhatuhu, तत्र धातु एव उ लडि इति भिन्नः स्वीकुर्मः, भिन्नरूपेण स्वीक्रियते चेत् तत्र भिन्नरूपमेव सिद्ध्यति. परन्तु ओ लडि इत्येव धातुः अस्ति चेत् तत्र पश्यतु अत्र कौमुद्यां किं लिखितमस्ति, उकारादिः अयम् इति अन्ये. अन्ये पण्डिताः वदन्ति अत्र ओ लडि इति ओकारादिः नास्ति एव, उकारादिः अस्ति. इत्युक्ते भिन्नः धातुः एव तैः गृह्यते. सो यू डोंट हैव टू वरी. दिस इज ओ लडि धातोः इत्येव प्रश्नः. अस्तु महोदय.
अग्रे तत्र रूपचतुष्टयमस्ति, यथा लण्डित, ओलण्डित, लण्ण, लण्डिन इति। प्रथमरूपं यथा ओलडि इत्यत्र ओकारः धातोयः इति केषाञ्चन मते। अस्यां स्थितौ ओलण्डित इति रूपम् ओलण्डि प्लस् निच् प्लस् त अनुबन्धलोपे ओलण्ड प्लस् इ प्लस् थ, तदनन्तरम् इडागमे आर्धधातुकस्य इड्वलादेः इति ओलण्ड प्लस् इ प्लस् इट् प्लस् थ, तदनन्तरं निष्ठायां सेटि इति नेर्लोपे ओलण्ड प्लस् इ प्लस् थ ओलण्डित इति प्रथमं रूपम्। तदनन्तरं द्वितीयं रूपं लण्ण इति, उच्चारणे एव मम अस्तु। ओलडि इत्यत्र इदित्करणसामर्थ्यात् वैकल्पिकः निच्, निजभावे ओदित्करणसामर्थ्यात् अव्यवहितरूपेण विहितस्य निष्ठातकारस्य नकारादेशं कर्तुम् इडागमः न भवति इति केचन मते। ओलण्ड प्लस् थ धातोः इदित्वात् निजभावः इदितोनुं धातोः किमर्थम्? ओके, इदितोनुं धातोः लण्ड। तदनन्तरम् ओदित्करणसामर्थ्यात् इडभावः इडतु न भवति। तदनन्तरम् ओदितश्च इति सूत्रेण निष्ठातकारस्य नत्वे त लण्ड प्लस् न, तदनन्तरं ष्ठुनाष्टुः इति उभयत्रापि ष्टुत्वम्, लण्ड न इति मूर्धन्यनकारः उभयत्रापि। तृतीयरूपमस्ति लण्डित इति। निच् पक्षे तु इडागमः भवति एव, ओलडि निच् प्लस् इट् प्लस् थ नेर्लोपे निष्ठायां सेटि इति नेर्लोपे लण्डित इति रूपम्। तदनन्तरं चतुर्थरूपः लण्डिन इति। ओलण्डि इत्यत्र ओदित्करणसामर्थ्यात् इडागमे कृते अपि निष्ठातकारस्य नत्वम् इति केचन। तत्र ओलडि प्लस् निच् प्लस् त लण्ड प्लस् इ प्लस् थ इडागमे कृते लण्ड इ इट् त निष्ठायां सेटि इति नेर्लोपे लण्ड इ त ओदितश्च इति इड् व्यवधाने अपि निष्ठातकारस्य नत्वे लण्ड इ न लण्डिन इति रूपम्। तर्हि संक्षेपेण रूपचतुष्टयं प्रथमं पक्षमस्ति निज्वैकल्पिके इडागमे लण्डित इति रूपं, द्वितीयमस्ति ओकार धातु अवयत्वे ओलण्डित इति रूपं, निजभावे इडभावः लण्डन इति रूपम्, इड् व्यवधाने अपि निष्ठानत्वं लण्डिन इति रूपचतुष्टयम्। वेरी वेल प्रेजेंटेड। द्वितीयं तत्र क्त प्रत्ययान्तरूपाणि प्रायः सर्वाणि, द्वितीयप्रश्नस्य विषये वदामि, क्त प्रत्ययान्तरूपाणि प्रायः सर्वाणि तत्र अन्ते वत इति योजयामश्चेत् वत तवतु प्रत्ययान्तरूपाणां सिद्धिः भवति, परन्तु कुत्रचित् भेदः अस्ति। आहत्य 12 स्थलानि तत्र सन्ति, 12 धातूनां विषये एतादृशः भेदः दृश्यते। You can quickly read the name of the dhatus and the difference, and people can take a look at the answer sheet for detailed discussion. So आहत्य 12 धातुस्। फर्स्ट इज पुञ् भवने क्रियादित् धातु, तत्र ल्वादिभ्यः इत्यत्र वार्तिकमस्ति पूयौ विनाशे इति वक्तव्यमिति। तर्हि त प्रत्यये पून इति रूपं, त्वतु प्रत्यये पूतवत् इति रूपम्। तदनन्तरं तत्रैव द्वितीयं वार्तिकमस्ति सिनोतेर् ग्रासकर्मकर्तृकस्य इति वक्तव्यम्। खाद्यपदार्थाः स्वयमेव पिण्डायते इति ग्रासकर्मकस्य अर्थः। तर्हि त प्रत्यये सिनो ग्रासः स्वयमेव, तवतु प्रत्यये सितवत् इति रूपम्। तदनन्तरं वः प्राप्ने तृतीयं धातु, तत्र प्रादुहोड्यैष्येष्येषु अस्मिन् वार्तिके ऊढ शब्दस्य निर्देशात् अर्थवत् ग्रहणे नानर्थकस्य ग्रहणम् इति परिभाषयत्वात् ऊढ इत्यस्यैव ग्रहणं। तत्र त प्रत्यये प्रौढ इति रूपम् एतेद्धत्युत्सु इत्यनेन, किन्तु तवतु प्रत्यये प्रौढवत् इति रूपं भिद्यते। तदनन्तरं कपिचरणे लगी गतौ, अत्र कपि इत्यस्य अनितानलोपे लङ्गि कम्प्योर् उपताप शरीर विकारयोर् उपसंख्यानं कर्तव्यम् इत्यनेन विकम्पित शरीरविकारार्थे एव विकपित, नो चेत् शरीरविकार भिन्नार्थे कम्पित इति। किन्तु तवतु प्रत्यये तु सर्वत्र कम्पितवत् इति भवति एव। तदनन्तरं लघि इत्यस्य उपतापार्थे विलगित इति रूपम्, उपताप भिन्नार्थे विलङ्गित रूपं, तवतु प्रत्यये तु लङ्गितवत् इति। षष्ठ श्रापाके इत्यस्य धातुः
तस्य अनन्त्यस्य च पाके अभिधेये त प्रत्ययपरे क्षीर हविषो विषये श्रुतं पाके इत्यनेन श्राति श्रपत्योः ते श्रुभावे निपात्यते। श्रा प्लस त श्रुत। अन्यत्र तु श्राण इति। तर्हि श्रुतं क्षीरम् इति। क्षीर हविषो विषये एव श्रुतं क्षीरम्, अन्यत्र तु श्राणं श्रपितम् इति त प्रत्यय। तव तु प्रत्यये तु श्राणवत् श्रपितवत् इति रूपम्। तदनन्तरं क्षीब्र मदे कृशतनुकरणे लाघ्र सामर्थ्ये इति धातुत्रयम्। तत्र त प्रत्ययस्यैव तलोपः, तस्य असिद्धत्वात् प्राप्तस्य इडाभावः निपात्यते। क्षीबः क्षीबो मतः इति त प्रत्ययरूपम्। क्षीबितवत् इति तवतु प्रत्यय। कृशः कृशस्तनु इति इड्रहितरूपम्। कृषितवत् इति तवतु प्रत्यय। लाघ इत्यत्र उल्लाघो नीरोगः इति त प्रत्यय। उल्लाघितवत् इति इड् रूपं तवतु प्रत्यय। विधृलाभे इति तुदादिगणस्य धातो तत्र वित्तो भोगप्रत्ययोः इति विन्दते निष्ठातकारस्य नत्वाभावनिपातोऽयं भोगे प्रतीते चार्ते। इत्युक्ते वित्तं धनं वित्तः पुरुषः इत्यत्र तु तकारस्य नकारादेशः न भवति, त प्रत्यय। तव तु प्रत्यये तु विन्नवत् इति नत्वं भवति एव। तदनन्तरम् एकादशः भिदिर्विदारणे इति रुद्धादिगणस्य धातु त प्रत्यये भित्तं तिष्ठति, भित्तं प्रपतति। तव तु प्रत्यये भिन्नवत्। त प्रत्ययस्य नत्वं शकलम् अस्मिन् अर्थे भित्तं शकलम् इत्यनेन निषिध्यते। तर्हि त भित्तं तव तु भिन्न। ऋगति प्रापणयोः इति धातोः ऋणमाधमर्ण्ये इत्यनेन नत्वे ऋणम् इति रूपम्। तव तु प्रत्ययस्य विषये नायम् आदेशः। अतः त प्रत्यये ऋणं ददाति, ऋणं धारयति, तव तु प्रत्यये तु ऋतवत् इति रूपम्। Very nice. Thank you very much. We'll take a little break and go to other volunteer. Actually, Bhagini had also volunteered for a part of question 91, but there was another volunteer who was interested, so we thought we'll have a little bit of diversity. So I'll come back to Bhagini's answers for exercise 92. For now, I'm going to unmute Vijay Kumar ji, and he can take up the entire exercise 91. नमस्ते नमस्ते महोदय श्रूयते वा? हाँ श्रूयते उच्यताम्. Actually, just I wanted to say one thing. I have made these answers before the files are uploaded. So there are maybe some mistakes, and I thank Mr. Nilesh for correcting all those mistakes. And actually, the question number 2 also I written by self-explanation only. So now, at least wherever the unnecessary points are there, these are all removed and well corrected by Nilesh. I thank. And these questions do not require actually, no, that this reminds me, actually we have some students who regularly submit full homework within 24 to 48 hours after the class is over. So Vijay Kumar ji is one more. We have a few more, 3 or more, 4 more people who keep on sending me homework regularly within 24 to 48 hours. They just do not sign up. So I mean, it's personal choice whether you want to sign up or not. The goal is to create the homework, write the homework and send it. I usually don't correct it because we are anyway going to discuss the homework in the class, so you can self-correct it. But writing the homework, and whether you send it or not, but writing the homework, doing the homework on time, I'm very happy that we have like 3, 4, 5 people who are regularly doing it immediately after the class is over. And I'm going to request, if possible, people should take inspiration from this and start doing this. Whether or not you sign up for the actual presentation, please do the homework and send it, or just do the homework and keep it with you, whichever. So, prarabhamahe. Thank you. These do not require much explanation. Simple questions only. Chandasi lit. Chandasi विषये सामान्य भूतकालस्य निर्देशार्थं लिट् लकारस्य प्रत्ययाः भवन्ति. लिटः कानज्वा. छन्दसि विषये सामान्य भूतकालस्य निर्देशार्थं प्रयुक्तस्य लिट् लकारस्य स्थाने कानज् आदेशः वा भवति विभाषा भवति. कुसुश्च. छन्दसि विषये सामान्य भूतकालस्य निर्देशार्थं प्रयुक्तस्य लिट् लकारस्य स्थाने कुसु आदेशः वा भवति. So we have both lit
कानच् and क्वसु. Bhashayam sadvasru. I have written laukike vishye, which is corrected as bhashayam vishye. भाषायां विषये सद् वस सृ इत्येतेभ्यः सामान्यभूतस्य निर्देशार्थं विकल्पेन लिट् तस्य च क्वसुः आदेशः नित्यं भवति. तत्र लौकिकविषये भाषायां विषये उभयथा साधु एव तादृशं किमपि नास्ति. Then उपेयवान् अनास्वान् अनुचानश्च. भाषायां उपेयवस् अनास्वस् ये तो क्वसु प्रचयन्त शब्दौ तथा च अनुचान इति कानच् प्रचयन्त शब्दः सामान्य भूतकालस्य निर्देशार्थं निपात्यन्ते. ह्रस्वः द्वित्वे कृते अभ्यासस्य ह्रस्वादेशो भवति. हलादिशेषः अभ्यासस्य केवलम् आदिः हल्वर्णः अर्थात् प्रथमस्थाने विद्यमानः हल्वर्णः अवशिष्यते, अन्ये हल्वर्णाः लुप्यन्ते. These are well studied in the Dit Prakarana previously, otherwise also. Right, these are basically usually taught and studied in the Dvitva Prakaranam, correct. हलादि शेषः अभ्यासस्य केवलम् आदिर् हल्वर्णः अर्थात् I think I studied this. प्रथमस्थाने विद्यमानः हल्वर्णः अवशिष्यते, अन्ये हल्वर्णाः लुप्यन्ते. कुहुश्चुः अभ्यासस्य का वर्गीय वर्णस्य हकारस्य च वर्गीय वर्णादेशः भवति. वस्वे काजात् वसाम्. I think this is a little tough sutra, I think. कृतद्विरोचनानाम् एकाचां धातूनाम् आकारान्तानां गसेश्च परस्य च वसुप्रत्ययस्य इडागमो भवति न अन्येषाम्. अत्र द्वित्वप्रक्रियायाः अनन्तरं धातु अभ्यासस्य एकादेशे कृते येषु धातुषु एकः एव स्वरः अवशिष्यते तेभ्यः विहितस्य क्वसुप्रत्ययस्य नित्यम् इडागमः भवति. आकारान्तधातूनाम् अपि क्वसुप्रत्यये परे नित्यम् इडागमो भवति. अद्धातोः लिट् लकारस्य विवक्षायां घस् घस् लिट् अन्यतरस्य नित्यनेन घस्रु आदेशः भवति चेत् विहितस्य क्वसुप्रत्ययस्य नित्यम् इडागमः भवति. अद् जक्षिवस् भवति. क्रियादिनियमात् कृ सृ भ्रू वृ स्त्रु द्रु सृ सृ इत्येनं धातून् विहाय अन्येभ्यः धातुभ्यः विहितस्य लिट् लकारस्य इडागमः नित्यं भवति. किन्तु अत्र वसुप्रत्यये अथवा अस्मिन् प्रत्यये एतेषामेव अर्थात् एकाचां धातूनाम् आकारान्तानां घसेच्च परश्च एव इडागमः भवति, अन्येषां धातूनां न भवति इति अर्थः. So that Nanyesham thing is what he was explaining right now. Nanyesham, how does Nanyesham come out here? Because this is Siddhe Sati. This is already Siddha by saying by Kradi Niyama that other than those dhatus, all other dhatus will have the Pratyaya getting Idagama. And here we are reinforcing that. So Tesham eva Idagama bhavati Nanyesham. Vibhasha Gamahana विद इशाम गम गमलु गतौ हन हन हिंसा गत्योः विद विद्रुलाभे विस विस प्रवेशिनी इत्येतेषां धातूनां परस्य वसु प्रत्ययस्य विकल्पेन इडागमः भवति. एकवाक्येन उत्तराणि लिखतः. क्वसु प्रत्ययः कीदृशेभ्यः धातुभ्यः विधीयते? छन्दसि सामान्यभूतकालस्य निर्देशार्थं सर्वेभ्यः परस्मैपदी धातुभ्यः प्रयुक्तस्य लिट् लकारस्य स्थाने लौकिके प्रयोगे तु सद् वस्सु सृ इत्येतेभ्यः धातुभ्यः विहितस्य लिट् लकारस्य स्थाने उपेयवस् इत्यत्र इन् धातोः निपातरूपेण अनास्वस् इत्यत्र अस् धातोः निपातरूपेण क्वसु प्रत्ययः विधीयते. एवं पवानच् प्रत्ययः छन्दसि विषये सामान्य भूतकालस्य निर्देशार्थं प्रयुक्तस्य लिट् लकारस्य स्थाने
सर्वेभ्यः धातुभ्यः अनुचान इत्यत्र वचि धातोः निपातरूपेण च कानच प्रत्ययः विधेयते। क्वसु प्रत्ययस्य उपस्थितौ कर्मपदस्य द्वितीय विभक्तिः भवति। पच्चि धातोः कानच प्रत्ययान्तरूपं किं पेचन इति प्रातिपदिकम्। अभ्यासे चर्चसूत्रे चकार ग्रहणस्य प्रयोजनं किम्? अभ्यासे चर्चसूत्रे चकार ग्रहणस्य प्रयोजनं झलां जस् झसि इत्यतः जस् इत्यस्य अनुवृत्तिः येन अभ्यासस्य यथा योग्यं जस् चर्व आदेशः भवति। प्रायेण झसां जस् भवति, खयां चर् भवति। सम्यक्, अग्रे। किं नाम क्रादिनीम? I think this sutra was well explained in Lakshadhanta Kaumudi Bhumi book. Kru, Sru, Bhru, Vru, Stu, Sru, Sru. वो लिटि अनेन सूत्रेण क्रि, श्री, भ्री, व्री, स्तु, द्रि, श्री, श्रु इत्येतत् धातुः विहाय अन्येभ्यः धातुभ्यः विहितस्य लिट् लकारस्य इडागमः नित्यं भवति। अयं क्रादिनियमः। So this sutra will typically be taught in the lit lakara discussion. अत्र केवलम् एकः एव सन्दर्भः आसीत्, अतः अस्माभिः अत्र दृष्टं, but there is too much to discuss about kru bhrus, this particular sutram. There are further discussions on this sutram in the commentaries. It's usually part of discussion of lit lakara, Ruto Bharadwajasya and so on related sutras. Agre दृशेश्च इति वार्तिकं स्पष्टीकुरुतः। दृशिर् प्रेक्षणे इत्यस्मात् परस्य क्वसोः इडागमो विकल्पेन भवति इति वक्तव्यम्। क्वसु प्रत्यये इत्संज्ञक उकारस्य किं प्रयोजनम्? इत्संज्ञक उकारेण क्वसु प्रत्ययः उगित् भवति, येन क्वसु प्रत्ययान्त शब्दानां स्त्रीत्वे उगितश्च अनेन सूत्रेण गि प्रत्ययः भवति। सुबन्ध प्रक्रियायां च उगितिचां सर्वनामस्थाने अधातोः इति नुगागमः भवति। अनद्यतन भूतकालस्य निर्देशार्थं कः लकारः प्रयुज्यते? अनद्यतने लङ् अनेन सूत्रेण अनद्यतन भूतकालस्य निर्देशार्थं भाषायां छन्दसि च लङ् लकारः प्रयुज्यते। वेदेषु लिट् लकारः केषु केषु अर्थेषु प्रयुज्यते? परोक्षे लिट् अनेन सूत्रेण परोक्षे अनद्यतनभूते, छन्दसि लिट् इत्यनेन भूतसामान्ये च निर्देशार्थं वेदेषु लिट् लकारः प्रयुज्यते। अत्र मया एकं वार्तिकं दृष्टं, बट I couldn't fully understood that. अत्यन्त अपहनवेच इति. Is it in the paroksha litter? Paroksha litter 32115. I think you had this in your answer sheet and I removed it for some reason. Kutra drishyate? Atyapannave cha lit vaktavyah. Tatra atyanta apannave cha. It's not related to, but what is the question over here? Lit lakaraha keshu keshu artheshu prayujyate. So you wanted to write atyanta apannave api lit vaktavyah. Parantu tatra vedeshu vidyate va iti spashtam nasti kila. So, but does it say Vedeshu? I have not read the commentaries for this particular Vartikam. Parantu atra Vedeshu bhavati iti atra arthas, because Paroksha Litta Sutra has nothing to do with the Vedas. It is purely Bhuti Anadyatane. So, we usually will not consider Paroksha Litta yatra prashnaha asti Vedeshu lit lakara kutra kutra prayujyate. But if that particular Vartika, I have not read the details, but if that particular Vartika is specific to the Vaidika usages, you can include it over here, otherwise you can skip. Thank you. धन्यवादः उत्तमं लिखितं धन्यवादः अग्रे गच्छामः लास्ट exercise some very interesting discussion on and learnings also for this particular Sumati ji you have to unmute yourself नमस्ते हाँ श्रूयते किल हाँ श्रूयते प्रारभामहे ओके प्रथम प्रश्न अस्ति
अधोदत्तानि रूपाणि ससूत्रं साधयते इति प्रथमं रूपमस्ति सद् प्लस् क्वसु रूपं साधनीयमस्ति अस्माभिः सेदिवान् इत्येव तर्हि षड्ल विसरण गत्यवद् साधनेषु इति धात्वादेशसः सद् इति जाते तदनन्तरं लिट् प्रत्यय भवति क्वसु अपि भवति एकेनैव सूत्रेण भाषायां सदवस श्रुवः इति निर्देशात् सामान्यभूतेऽपि लिट् प्रत्यय अपि भवति क्वसु आदेशः अपि भवति तदनन्तरम् अनुबन्धलोपे सद् वस अधुना लिटि धातोरनभ्यासस्य इति द्वित्वम् अत्र तु भग्भिः युक्तप्रक्रिया एव प्रयुक्तम् आम् लिटि धातोरनभ्यासस्य इति द्वित्वम् अत्र तु सम्प्रसारणस्य विषयमेव नास्ति आम् द्वित्वम् भवति सद सद वस तदनन्तरं हलादिशेषः स सद वस तदनन्तरम् अभ्यासस्य अभ्यासलोप एत्वं च अत एक हल् मध्ये रणादेशे अनादेशादेर् लिटि इत्यनेन अकारस्य एकारे अभ्यासस्य लोपे च स इति अभ्यासस्य लोपः तु भवति सद इत्यस्य सेद इति हेत्वे सेद प्लस् वस इति रूपम् तदनन्तरम् इडागमः वस्वेकाजाद्घसाम् इति द्विर्वचनानन्तरमपि एका च एव सिद्ध्यति अत्र तु सेद इति एकः एव अस्ति किल अतः इडागमः सेद इट् वस् अनन्तरं स्वादि उत्पत्तौ सुप्रत्यये प्रथम एकान्त एकवचनम् इति युक्तत्वात् सुप्रत्यये तदनन्तरम् उगितचां सर्वनामस्थानो धातोः इति अधातोः इति किमर्थं लिखितम् उगितः नुमागमः भवति तत्र अधातोः इति अस्मिन् सन्दर्भे नास्ति उगितचाम् इत्येव अत्र भवेत् उगितचां धातु इति भिन्नः सन्दर्भः क्वसु इत्युक्ते उकार इच् तदेव सर्वनामस्थाने परे सु इति किं सु औजस् अम् औट् पर्यन्तं सर्वनामस्थानः नुमागमः भवति नुम् आदौ मित्वात् मिदचोन्त्यात् परः इत्यनेन पूर्वं भवति सेदिव् नुम् स तदनन्तरं सान्तमहतः संयोगस्य इति सान्तसंयोगस्य यो नकारः तस्य उपधायाः दीर्घः भवति तेन सेदिव् इत्यस्य सेदिवा न स इति तदनन्तरं हल्ङ्याब्लोपः हल्ङ्याभ्यो दीर्घात् सुतिस्य पृक्तं हल् इति सु इति सकारस्य सकारलोपः भवति तदनन्तरं संयोगान्तस्य लोपः इति सेदिवान् न स इत्यत्र sakarasya api lope sedivan iti roop. Let's talk a little bit about this prakriya before we move ahead. This is the prakriya that you wrote. I have just summarized it over here. Tatra sedivas, tatra sedivas iti shabdah siddhyati, tatra su iti pratyaya, ugidacham sarvanamasthane adhato iti numagamaha, tadanantaram santamahata sanyoga. So let's go to this 6-4-10 sutra and understand the meaning. What santamahata sanyoga says is, yasya shabdasya ante nakara sakara sanyogaha, tatra nakarasya upadhaswarasya dirghaha. So there is a nakara sakara sanyogaha, nakarat upadhayam yaha swaraha, tasya dirgha desha bhavati sedivan. Now one typical might come up with a different prakriya which also works. So sedivas plus su ityatra atvasantasya dhatoho ityanena prarambhe upadha dirghaha bhavitum praya arhati. So if you go to atvasantasya dhatoho asa iti yasya ante asti tasya upadhayaha varnasya prathama ekvachanasya su pratyaya pare dirgha bhavati. So there is a prathama ekvachanasya su pratyaya. Asa is present at the end because vasa will end in asa, and therefore atvasantasya cha dhatoho iti upadha dirgha. Upadha dirghe krute ugadacham sarvanamasthanya dhatoho iti numagamaha. Numagamadanantaram same prakriya halyabhyo dirghat sanyogantasya lopa. You might end up with sedivan. So it is possible to write the same prakriya using atvasantasya cha dhatoho or using santamahata sanyogasya. However, it turns out that just purely for theoretical reasons, atvasantasya cha dhatoho is not the correct approach. Kimartham? Tatra arthavat grahane nanarthakasya grahanam iti paribhasha asti.
when an entity is used to represent a meaningful particle, the same entity cannot represent a meaningless particle somewhere else. So arthavad grahane na anarthakasya grahanam. So in atvasantasya cha dhatoho, there is an assa entity which is an arthavan entity which cannot represent a smaller part of a bigger entity called vassa. So wherever you have an actual asu or assa pratyaya, that particular situation you can use atvasantasya cha dhatoho. But when you have a vassa pratyaya, the smaller part of vasa is asa, which itself is useless, which itself is meaningless. Vasa has a meaning, asa does not have a meaning. Therefore, arthadgrahane nanarthakasya grahanam ityanaya paribhashaya atvasantasya cha dhatoho ityasmin sutre vidyamanena as ityanena अर्थवान यहाँ अस् प्रत्ययः तस्यैव ग्रहणं भवेत् and not for the was इत्यस्य अवयरूपेण विद्यमानस्य निरर्थकस्य अस इत्यस्य. And therefore, even if you are able to write atvasantasya cha dhatoho, we should not be writing it purely because of arthavad grahane nanarthakasya grahanam. You have to, whenever there is a vasa pratyaya, we have to write santamahata sanyogasya. When you have asa entities, like say for example payasa, shreyasa, chandramasa, when you have asa entities without vasa, their asa is usually, it makes sense. So in that particular case, you should use atvasantasya cha dhatoho. Agree. Next one. Yeah, so this is where I wasted my time as well. Half a day wasted. I totally understand it. This is one of the typical most common place for confusion. Second. Yeah, so this is another question because most of the afternoons our Tingan class was at 2 p.m. So most of the afternoons I'd be in the library writing Prakriya and I've been breaking my head forever. Okay, first should I do Samprasaranam or Vipam? So you speak both the Prakriyas and I will give you my take and we will see what happens. All right. And background basically. So for the question was vasa plus kvasu ityasya tritiya ekvachanasya rupam. The final form is ushusha. However, what Bhagini came up with a different prakriya. So this is prakriya number 1 is what is already taught in the class. It was there on one of the slides. But Bhagini came up with a different prakriya and she has a way to justify that particular prakriya. The final answer is same ushusha. So again, it's more of a theoretical discussion of which prakriya one should follow, whether it's prakriya 1 or prakriya 2. Let her first explain both the prakriyas and then I will put up just one thought. I'm not here to tell which is correct, which is wrong, because both of them are giving effectively the same answer. So I'll just put up one thought, for further thinking and so on. But before that, Bhagini, you can explain both the prakriyas first. Yeah, before that, a little bit of background, because what we start with Siddhanta Kaumudi, and the first time we come across Lidhyabhyasasya Bhesham is for Iyaja. Iyaja is a pit pratyaya. For a pit pratyaya, we use Lidhyabhyasasya Bhesham, whereas for Ijatuhu, which is a kit pratyaya, pitvat kit pratyaya, we use Vachiswapi Yajadinam Kiti. So that is the way we are taught first. Lidhyabhyasasya Bhesham, it's for pit. For kit pratyaya vachiswapi yajadinam kiti. Now I have not read many authors. I've just read Siddhanta Kaumudi, Kashika, and Bhashya. Now this is what Kaumudi states: for kit vachiswapi yajadinam kiti. For pit lityabhyasasya bhasham iti samprasaranam. Now what lityabhyasasya bhasham says for in Kashika, what it states is Akidartam ched idam abhyasasya samprasaranam vidhiyate iti. It's mentioned towards the last. So it means lityabhyasasya bhesham is for akit, that is pit pratyayas. Now what Bhashya says is, and how I read it is, Mata, Pita, Guru, Devam. Who should be worshipped first? Mata should be worshipped. Not because she's greater than Pita, because she's even greater than Mata. So that is how it is said. Now, there also in Bhashya also, the question what they've raised is, Abhyasasya samprasaranam haladisheshat vipratishedena vakshati. Purva vipratishedenava patitavyo bhavati iti yukte sati. Bhashyakara clearly states nava vaktavya. He states no need to mention that, first you have to do samprasaranam before abhyasasya haladishesha and advitvam and all that. But then he doesn't, clearly state that, you have to completely do away with this Vartikam, Samprasaranam should be done first.
because he states not because it's greater than, I mean it has more weightage than Vitvam or say Alopaha or Iyang or Yan, it's because of Ram. So I read it as Mata should be worshipped first, not because she's greater than Pita, because she's even greater than Mata. So that doesn't mean that we have to completely do away with the Abhyasasya Samprasaranam Haladi Shesha, because this is the prakriya we've been, taught, Mahodaya, and I'm like totally torn. How come one prakriya for once we have got 6 Vyakaran? Let's first read the prakriya, because whatever you spoke just now is bouncer for everybody who is attending this class. So first explain the problem. People are not aware of the problem first. Let's explain the problem and then we will talk about the possible solutions. So because in the interest of time, let me quickly go through the prakriya. We have only 15 minutes left. So what happens is we start with Vasanivase, add a lit lakara, lit becomes kwasu, and at this point in time, one choice is first of all to do the dvitvam. So that's method number 1, prakriya 1. You do the dvitvam over here. Once you do the dvitvam, do all the abhyasa karyas and so on, and then you do samprasaranam. You do samprasaranam on the second component by vachiswapi ajadinam kiti. You do samprasaranam on the first component by liti abhyasasya ubhayesham. So 2 different sutras for doing 2 different samprasaranam. Do savarna dirgha and then finally combine everything to form ushusha is the final form. So atra ka paddhatihi, first you do the dvitvam, dvitve krute tadanantaram ekena sutrena abhyasasya samprasaranam aparena sutrena anyasya samprasaranam. So understand this sequence. Step number 1 is dvitvam. Step number 2 is 2 different samprasaranas by 2 different sutras. That is method number 1. This is what was taught in the class. I will explain why this was taught in the class and I'll explain some related aspects about it. Before that, what Bhagini came up with a method number 2. Now understand what she has done. You do Vasa plus Vasa, and at this particular point in time, before doing Dvitvam, Bhagini does Samprasaranam. So she gives a reference, Samprasaranam Tadashritam cha Karyam Balavata. It turns out that there is a paribhasha like this. It is quoted in the Bhashya. There is a paribhasha in Paribhashindu Shekhara which says that when samprasarana conflicts with somebody else, a parallelly going on karya, samprasarana is to be considered as a stronger karya. Now, what is the samprasaranam conflicting over here? It is conflicting with dvitva. So we have 2 choices. We can do litidhatornabhyasasya dvitvam, or we can do samprasaranam by vachiswapi ajadinam kiti. Here you can either do Vasa plus Vasa. This last Vasa is Pratyaya, not to be confused over there. This first Vasa is the Dhatu. You can either replicate it by saying Vasa plus Vasa, or you can first do Samprasaranam. So you have 2 choices. And the Paribhasha says Samprasaranam Tadashritam cha Karyam Balavat. So you do Samprasaranam. Thankfully, does not matter at all. If you do samprasaranam, then you can do the dvitvam usa plus usa, and then the same savarna dirgha and so on, same prakriya will happen, and finally you will give ushusha. So basically, these are the 2 prakriyas. In one prakriya, you have samprasaranam. In the first prakriya, you have dvitvam taking precedence. In the second prakriya, you have samprasaranam taking precedence. Now, unfortunately, we don't have time to go in the details. So what I'm going to present is I'm just going to present both the cases in front of you without selecting any one of them, and then we can take up this discussion offline, or we can take up this discussion separately for those of you who are interested in doing higher discussion, and then we can come up with some kind of conclusion. So let's first understand that particular paribhasha that Bhagini has quoted. It is paribhasha number 128 in Paribhashindu Shekhara. Samprasaranam tadashritam cha karyam balavat. When you say tadashrayam, it is the samprasaranacha which immediately follows samprasaranam. So this is exact quote of Nagesha. He says tadashrayam samprasaranacha iti purva rupam vastutaha liti abhyasasya ubhayesham iti sutre ubhayesham grahanam ubhayesham ityukte vachiswapi ajadinam kiti and grahijyavai ubhayesham samprasaraneva yatha syat iti arthakatvena idam siddham esha vyartha iti liti abhyasasya iti sutre bhashye spashtam. So what Nagesha is saying over here is in the bhashya of liti abhyasasya ubhayesham, this particular paribhasha has been stated, and it also been told that this is a vyartha paribhasha. This is what Nagesha is saying over here. On the account of this, Nagesha reject this paribhasha, which it means basically means that this paribhasha is not acceptable to him, and he gives a reference to bhashya that bhashyakara has said that this particular paribhasha is not correct, so we will reject it.
Let's not go in the bhasha and let's not cross question over here, or I mean, let's not do cross examination over here. We can definitely do it separately. Now it turns out that in Kashika for liti abhyasasya ubhayesham, there is a clear reference which says akidartham cha idam abhyasasya samprasaranam. So what Kashika is saying is that this liti abhyasasya ubhayesham, this samprasaranam should be done only for akit pratyayas. Akidartham cha, what we are talking is a kwasu pratyaya. Kwasu is not a kit pratyaya, it is a kit pratyaya. So for specifically for kwasu pratyaya, we cannot apply liti abhyasasya ubhayesham in the beginning or at all. So basically for kiti pratyaya paratvat dhatoho samprasarani krute. So what Kashika is saying is it is favoring prakriya number 2, where because of the paratva you do the samprasaranam first, and after doing the samprasaranam then you can do the dvitva. So according to Kashika, he is very clear. Now again, I don't want to go in the full context in the interest of time, but he is very clear that this particular sutram is for akit prayoga only. For kit prayoga, you can do the samprasaranam first, which means vasa will become usa, and usa usa, then it will be replicated samprasarane krute punah prasanga vijnana tatra dvitvam iti bhavati. Now it turns out that in Bhashayam Sadavasa Shruvaha, which is the sutram that we actually discussed in our class, there is an exact prakriya in Nyasa given for this particular Anushivan. So in this particular prakriya, he clearly gives say Vasa Nivase, then he says Litaha Kvasuhu Dvirvachanam. So he says first you do Dvirvachanam, then Vachadi Sutrena Samprasaranam, and then Liti Abhyasasya Ubhayesham iti Abhyasasya Samprasaranam. So this is a direct hint that Prakriya number 1 is correct, and in Kashika 6.1.17 there is a direct reference that possibly Prakriya 2 is correct. And therefore, whether you want to apply Prakriya 1 or whether you want to apply Prakriya 2, you can always have some argument in favor of it and some argument against it, and therefore we are not in a position at this stage to discuss whether Prakriya 1 or Prakriya 2 is correct. Bhagini also mentioned in her email that her teachers at university have probably taught Prakriya 2, or whether they are, there are some other references on the internet where a similar Prakriya 2 has been written. So if you're writing a university exam, if you're writing a paper in the university, you have to follow what your teacher says. That goes without saying. And therefore, if you have been taught a certain type of Prakriya out of Prakriya 1 or Prakriya 2 in your university or any other course where an exam will be conducted, please follow what they have told. As a third party, or as somebody who is looking at this without any bias, I can clearly show you a proof right here in the Prakriya 1 and a hint or a significant proof for right here in 6.1.17 for Prakriya 2. So either Prakriya can definitely be used. For beyond that, it depends completely on how one interprets the commentary and how doesn't interpret the commentary. So somebody is asking a question, what does Nyasa comment on this particular? Nyasa is a very good question actually. Nyasa comment on this particular line by saying that this samprasaranam is not powerful for kita, it has been given for akita. So Nyasa does not say over here that idam samprasaranam akidartham chaiva akidartham eva prayoktavyam kidartham na prayoktavyam ityetat न्यासेन किमपि उक्तमस्ति, परन्तु न्यासे इदम अवश्यम् उक्तमस्ति अस्य सूत्रस्य प्रयोगः akidartham अवश्यं करणीयः. So the power of this sutra is for akit. If it would have been only kit, then there was no need of this sutra, is what has been explained in Nyasa of this particular sutra. So again, if you want to resort to this particular argument, it is perfectly fine to have Prakriya 2. And what we have done in the course is, there is a clear Prakriya given in the Nyasa over here. So we have resorted to that in the class and we have gone with Prakriya 1. Either of them should be okay. I would like to stop over here and just quickly run through. Bhagini, because we are running out of time, let me just quickly run through all the remaining examples. Is that okay with you? So that we can quickly finish on time. Of course, Mohdaya. Astu. Dhanyawada. Thank you very much. Very well written answers, but let me quickly go through. So gama plus kwasu ityasya idagama hritam panchami ekvachanam rupam etat sarvam api tatra prayah prakriya asmabi varge
prayah drishta syat. Even if it's not there, you have gama plus gama, ga plus gama, ga becomes ja by kuhoshtu, ja plus gama, jagma, jagam was, idagamah nasti, jagam was iti bhavati. Tatra पुनरेकवारं पंचमी एकवचनस्य रूपमस्ति वसो सम्प्रसारणमिति सम्प्रसारणे कृते जगम प्लस उ. अत्र मोश्च इत्यनेन भगिन्या तत्र मकारस्य नकारादेशः लिखिता अस्ति, but I couldn't find a reference to it because there is no वकारादि प्रत्यय over here. So मोश्च इति मान्तस्य धातोः मस्य नकारादेशः वकारे परे भवति, but I don't see there any vakara over here. It's u, and this is a Tripadi Sutram, so it will come all the way at the end. So 6 for 131 इत्यनेन वकारस्य उकारादेशे कृते प्रायः this particular step is not required. I kept it because I wanted to discuss more about it, but again in the interest of time we are going to skip this. So jagamu plus jagama plus jagamu plus shasa. So this sa becomes sha, and then the sa is as it is over here, and jagamushaha ityatra antimam rupam siddhati. Next one was other plus kwasu. This prakriya was shown exactly like this in the slides. The next is stha plus kwasu. इत्यत्र स्था इत्यस्य स्था इति भवति शरपूर्वा खयः इत्यनेन अभ्यासस्य शरपूर्वाः खयः एव शिष्यन्ते, and then tha becomes tha. So this is again dvitva specific. You might have learned it, many of you might have learned it while studying lit lakara or dvitva prakriya. So tha becomes tha, tha becomes ta, abhyase charcha, and then tasthivas, tasthivansam iti tatra same prakriya santamhata sanyogasya and so on. So tasthivas iti rupam siddhyati. तत्र अन्ते प्रश्नः आसीत् कानच् प्रत्यये ककारग्रहणस्य प्रयोजनं पूर्वोत्तरपक्षयोः साहाय्येन विवृणुत. Again this was completely explained in the class, so it's the same thing that has been very beautifully explained over here. Purva paksha akshepah. So what is the akshepa taken by the purva pakshins? That asanyyogan lit kita ityanena lit lakarah kidvadeva bhavati, atah kimartham tatra kit karanam. Tasya akshepasya samadhana rupakah uttara pakshah. Then he says that this is only for asanyog upadha dhatu, asanyog dhatu. We have sanyoga upadha dhatu like bandha and so on. So etesham vishaye tatra kit karanam avashakam. Then that has been crossed out by saying that because in the Vedas the lit lakara can also be sarvadhatuka, and therefore sarvadhatuka mapita ityanena tatra gnitvad bhave anititam halupadhaya kinit ityanena tadrusham api bhavitum arhati. So if you are saying that bandha ityase nakarasya निष्कासनम इति तत्र ककारस्य प्रयोजनम् अस्ति, तर्हि तादृशं नास्ति. वेदेषु लिट् लकारस्य सार्वधातुक संज्ञायां प्राप्तायां सार्वधातुकमपित इत्यनेन नित्वत् भावे प्राप्ते तत्र निष्कासनम् अदितां हलुपधाया किमिति इत्यनेन भवितुमर्हति. So that is step number 3. And finally prayojananantara, beautiful names actually given. Samadhana nirakarana rupaka purva pakshaha, prayojananantara rupaka uttara pakshaha. So actual prayojana has been told that क्षत्र्युताम इत्यनेन ऋकारान्त धातुभ्यः लिट् लकारे तत्र गुणः भवति, तस्य गुणस्य निषेधार्थं यथा तादृशः गुणः कानच् प्रत्यये क्वसु प्रत्यये परे न इष्यते, तस्य निषेधार्थम् अत्र कानच् प्रत्यये क्वसु प्रत्यये च कित्वम् आवश्यकमेव इति अन्ते प्रायः सिद्धान्तपक्षः. So that's it. With this we finish the discussion of the final 4 exercises. 89, 19, 91 and 92. So again, let me repeat one last point and then we will stop. This specific discussion of Prakriya 1 versus Prakriya 2, I have presented both the cases in front of you without giving any because there is no verdict, to be honest. There is, I mean, both of them give rise to final same form, and then there is a Siddhanta which says that if more than one forms give the same answer, more than one Prakriyas give the same answer, then all Prakriyas are considered to be correct. This is a general Siddhanta in Vyakarana Shastra. So if there is no big problem in either of the Prakriya and it can be derive the same answer, it can be considered correct. That is also the reason why on the previous slide, because both of these prakriyas are giving the same answer, it may be okay to resort one to another without like really thinking more about arthavad grahane, nanarthasya grahanam and so on. That is also acceptable. Anyway, samapayamaha. Thank you very much, Bhagini and also Vijay Kumarji. Very beautiful. This last answer sheet, it made me think a lot, do a lot of research. So personally also it was very beneficial for me
this particular exercise. I never thought it would have this kind of discussion while before looking at the answer sheet. So thank you once again. Agrima saptahe niyamita rupena kaksha dvayam bhavishyati. In the Thursday's class, I am going to discuss some really complex Shastra related aspects for Shatru and Shanach. So if you are not interested into Shastra, if you want, you can skip, but those of you who are interested in the Shastra, please definitely attend the class. Some really involved discussion about Shatru and Shanach will be discussed in the Thursday's class. In Friday's class, we will continue with the regular discussion of Vartamanadhikara. समापयामः. अष्टाध्यायी जगन्माता यस्य चित्तात् समुत्थिता वेदानामुपकाराय तस्मै पाणिनये नमः. शब्द ब्रह्म समाराध्य कृतवान्यो विलक्षणं सर्वाश्चर्यमिदं शास्त्रं तस्मै पाणिनये नमः. येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः. धन्यवादः.